Demikian kau perbuat di dalam hidupku. Rancangan indahmu terjadi di hidupku. Bapa yang mengerti segala yang ku perlu. Kasih-Mu sempurna, nyata dalam hidupku. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur, Tuhan. Tak ada lembah kelam yang tak kulewati tanpa hadir-Mu. Hatiku takkan gentar, sebab ku tahu tangan-Mu yang menopangku. Kaulah Yesus, Kaulah Tuhan, hanya Kau ku percaya. Kaulah Yesus, Kaulah Tuhan, harapan hidupku. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur. Mejuah-juah, syalom, man banta perpulungen Tuhan. Selamat wari Minggu. Mari sipesikap pusuhta, masuk kita i bas ibadahta i bas Minggu pagi enda. Mari sibegiken lebe ras-ras kita rende, kerna pujinta kasih pasti lemah lembut. Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati, kasih-Mu, kasih-Mu, Tuhan. Ajarilah kami saling mengasihi. Ajarilah kami saling mengampuni. Ajarilah kami kasih-Mu, ya Tuhan. Kasih-Mu kudus, tiada batasnya. Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati, kasih-Mu, kasih-Mu, Tuhan. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu, ya Tuhan, kasih-Mu kudus, tiada batasnya. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu, ya Tuhan, kasih-Mu kudus, tiada batasnya. Kasih-Mu kudus, tiada batasnya. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas live streaming GBKP Runggun Bandung Barat, bas gerejanta enda ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidekehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bagi pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo enggo i-share i bas WA jemaat, piga-piga penekanen si ipeseh kami man banta, si pemena e me kap kerna PA Mamre gabungen, ibahan i bas tanggal 24 Juni jam 10 siwah, tuan rumah Mamre sektor 7. Bage pe ngapuli Pertua Diaken Emeritus Nora Naras man kekelengenta Nora Nande Andres Pandia, sektor 3, ibahan i bas wari Minggu, wari si sendah, tanggal 20 Juni 2021, jam 10 siwah lewat media Zoom. Berikutna ngapuli runggun man kekelengenta keluarga Bapa Elsa Bangun sektor 7, ras pe keluarga Nande Erlita Tarigan sektor 2, ibahan i bas wari Sabtu, 26 Juni 2021, jam 19 lewat media Zoom. Berikutna kerna musyawarah warga sidi jemaat, ibahan i bas wari Minggu tanggal 4 Juli kenca dung kebaktin Minggu. Diakonia Bandung Timur. Berita ceda ate. Enggo idilo Dibata kekelengenta turang seninanta Nande Joilus Sitepu, sektor Cimpa, Bandung Timur, i bas tanggal 19 Juni 2021 i Rumah Sakit Al Islam, janah enggo ibahan liturgi penguburenna i bas tanggal 19 Juni 2021 i TPU Cikadut. Endam piga-piga penekanen momo man banta. Mari masuk kita ku kata penaruh i bas kebaktinta minggu enda. Turang ras senina, malem ateta, sabap tetap denga iarak-arak Dibata kegeluhenta seh banci jumpa ka kita bas Rumah Pertoton enda. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidiken, sue ras kalender gerejanta GBKP. Si enda silakoken erkiteken Dibata ersura, gelah anak-anakna pentar erkiteken datken pendidiken si payo, subuk pendidiken secara formal bage pe informal. Pendidiken enda mpati kita ngukuri ras ndalani kegeluhen alu mehuli. E maka mari sipesikap ukurta, alu dem ketenengen ras sigejapken Dibata lit i bas tengah-tengahta. Alu mehamat, pindoken kami perpulungen tedis, mari ras kita tedis. Mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 227 ayat 1, "Katakenlah man pusuhku." Katakenlah man pusuhku, tepakenlah bas ukurku, idemmindu kegeluhenku, tetapkenlah pengarapenku, pegaralah kinitekenku, alu tersa ras katandu. Votum salam. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo mereken kepentaren e man banta, i bas gelar Kesah Si Badia si tetap ngajari kita guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 E berita kerna perbahanen ras sura-sura dibasa, Invocatio. Kam kap si nepa dingen si ngkawali aku, ibereken min man bangku pengertin maka banci kupelajari undang-undangNdu. Masmur 119 ayat 73. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 227, siendeken ayat si peteluken. Perpulungen banci kam kundul. Berita kerna Dibata si mereken kepentaren man bangsaNa. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata e, Dibata enggo leben ngkuhi bangsa alu pemeteh ras kepentaren arah undang-undang si ipeseh Musa man bangsa Israel. Tujunna gelah ula bagi bangsa, iulangi kami, tujunna gelah bangsa e erkemalangen man Tuhan dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Mari sipuji Tuhan, si jadi ulu gegeh ras kepentarenta alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 311, siendeken kari ayat 1 ras si peteluken. Kinata kerna kegeluhen manusia sialoi alu responsoria sibuat kari bagianta masing-masing. Tuhan mereken kepentaren man manusia gelah ngasup ngaturken kegeluhen si reh ulina, subuk i bas perukuren bage pe perbahanen. Si jadi tanggung jawabta e me gelah erpalasken kepentaren Dibata dingen nuduhkenca i bas jabunta. Ngaku kami, Tuhan, megatilah ipakeken kami gegeh ras kepentarenNdu i bas ngajarken anak ras kempu kami. Sura-sura kami ngenca ipenggurui kami, piah anak kami enggo tertaban i bas keterbatasen kami. Ulih pengajaren kami ndai dungna nambahi ate kami mesui. Ngaku kami, Tuhan, kurang ate kami tutusna nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka la kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu ku bas jabu kami. La idah anak ras kempu kami kepentarenNdu arah perukuren ras perbahanen kami. Ngaku kami, Tuhan, kurang kal kami ndarami pemeteh ras kepentarenNdu. Usuren kami ikuasai pemeteh si mabai kecedan nggeluh kami. Tuhan, pengasup min kami nggeluh i bas pengajarenNdu, ndalanken dingen nuduhkenca i bas jabu kami. Sipindo dage gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup nggeluh i bas kepentaren arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 440, siendeken kari ayat 1 ras si peteluken. Perpulungen asa bancina mari radu ras kita tedis. Kata Dibata si mpeteguhi manusia i bas makeken kepentarenNa. Dibatanta perkeleng dingen perkuah kap. Nina i bas Ulangen 6 ayat 18a, "Dahikenlah kai si mehuli ras payo, bage si ikataken Tuhan gelah mejuah-juah kam." Amin. Malem ateta i bas perkeleng ate Tuhanta e, mari dage tole sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 269 ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen banci kam kundul. Kata Dibata, ngoge Kata Dibata bagian si pemena ibuat i bas 2 Timotius 4 ayat 1 seh 4. 2 Timotius 4 ayat 1 seh 4 ibacaken kami. Jesus Kristus reh denga pagi jadi hakim nandangi kalak si nggeluh ras si enggo mate. IpantekKina pagin kinirajanNa. E maka kupindo kal man bandu i lebe-lebe Dibata ras Jesus Kristus. Pembarkenlah berita e, subuk tengteng ras la tengteng paksana, terusken gelah beritaken. Cidahken salah kalak, persingeti dingen pegegehi ia sanga ia iajarkenndu alu dem kesabaren. Reh me paksana lanai ibegiken kalak pengajaren si tuhu-tuhu, sura-surana me idalankenna, ipepulungna guru-guru ngajari ia kerna kai si iakapna ntabeh mbelaskenca. La ibegikenna pengajaren si tuhu-tuhu, tapi tutus atena megiken turi-turin si la tuhu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhen si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, si tandai kami bas gelar Yesus Kristus, bujur sikataken kami Tuhan, erdandanken enggo ka itemanindu kami mentasi berngi seh pagi lit bas mejuah-juah. Bas paksa enda mindo kami penampatndu bas kami megiken katandu. Ngeranalah man kami sekalak-sekalak, gelah katandu banci kami dalanken bas wari-wari kami. Kemahenndu si nehken katandu bas wari si sendah, Kamlah si nampatisa. Gelahna kai si jadi sura-surandu banci ipeseh alu metunggung. Bujur o Bapa, ngeranalah Kam, sebab kami enggo sikap begikenca. Amin. Bahan kita pada hari ini, Pengerana 10 ayat 10 sampai 15. Pengerana 10 ayat 10 sampai 15 kami bacakan untuk kita semua. Kune sekindu la telap tapi ia igarutndu. Terpaksa kam erdahin ersusah-susah. Pergunakenlah ukurndu si jore, jenari bahan leben rencana. Adi nipe nagut oge denga ipepeluk alu tabas, lanai lit gunana pawang nipe. Ranan kalak pentar mahanca ia ihamati, tapi bene kalak bodoh erkiteken rananna jine. Tangtangna bodoh rananna, kedungenna bagi kalak jahat mehado. Kalak motu ngeranai lalap, wari si pagi ise pe la metehsa. La lit si beluh nurikenca kai si terjadi kenca mate. Kalak bodoh ngenca la meteh dalan ku rumahna. Alu la erngadi-ngadi erbintuas erdahin. Terjeng jenda bahan khotbahta. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Nande bapa ras turang senina, sendah i bas kita khotbah, erkiteken bahasa Karo kami lenga bo serta, e maka campur-campur bas bahasa Indonesia. Tapi kayaknya lebih banyak bahasa Indonesia. Oke. Labo dalih. Oke. Seberapa lama Anda menyia-nyiakan masa muda Anda, selama itulah Anda akan menyesal di masa tua. Ini penyampaian dari mantan Presiden B.J. Habibie. Seberapa lama Anda menyia-nyiakan masa muda Anda, selama itulah Anda akan menyesal di masa tua. Kalau lanjutannya, dia menyampaikan bahwa setelah kita menyia-nyiakan itu, besok kita meninggal. Sebegitu sia-sianya hidup kita jika masa muda kita disia-siakan, lalu masa tua hidup dengan penyesalan. Karena penyesalan biasanya datang terlambat. Hal ini sudah terbukti atau bahkan terjadi di beberapa kalak Karo. Melala orang tua ngataken, "Ugalah barenda maka la ateku tutus sekolah. Bagendam gundari jadinya." Setiap-tiap saat lagi kerja gitu kan, gitu lagi ulangannya. "Ugalah barenda maka la ateku tutus sekolah." Penyesalan terjadi karena ia mengingat masa mudanya ia lalui dengan sia-sia. Mesera kintisik la ngasup, mesera si lalap ngasup. Sedikit aja susah tuh menjalani kuliah, menjalani pekerjaan yang sulit gitu kan. Rasanya kayak, "Aduh, aku udah mau menyerah. Nggak bisa aku." Tapi ujung-ujungnya akan menjalani kehidupan yang penuh dengan penyesalan selamanya. Firman Tuhan pada hari ini dengan tema Bekesi Kepentaren atau memperdalam hikmat. Di saat kita mendengar hikmat, apa yang terlintas di dalam pikiran kita? Mungkin bagi beberapa orang, di saat mendengar kata hikmat, yang teringat adalah Salomo. Karena Salomo di dalam Alkitab menjadi sebuah raja yang penuh dengan hikmat. Waktu itu kasusnya adalah ada dua orang ibu yang baru melahirkan, lalu salah satu anaknya ada yang meninggal. Lalu satu anaknya lagi, satu anak yang masih hidup, diakui oleh kedua ibu itu, "Oh, ini anak saya, ini anak saya." Lalu Salomo datang membawa anaknya dan membawa pedang, lalu di situlah terjadi atau diketahui yang mana ibu aslinya. Tindakan Salomo pada saat itu menjadi tindakan yang sangat tepat, bahkan menjadi pancaran bahwa dia berhikmat yang diberikan oleh Tuhan. Tapi jemaat yang dikasihi Tuhan, jika Salomo dengan kasus yang seperti itu terjadi di saat ini, apa kira-kira yang akan terjadi? Yang pertama, mungkin Salomo akan viral di media sosial gitu kan. Pegang anak bayi mau dipotong, akan terkenal gitu dengan kasus seperti itu. Atau yang kedua, dia bisa masuk penjara karena ada hak asasi manusia sekarang. Tindakan Salomo di masa itu menjadi tindakan yang paling tepat dan berhikmat, tapi jika kita bawa ke tempat sekarang atau kejadian di saat ini, menjadi tindakan yang sia-sia. Karena sekarang teknologi udah canggih gitu kan, kesehatan, medis semua, karena sekarang udah bisa tes DNA. Dengan tes DNA kita tahu siapa ibu kandungnya, gak cuma kita tahu garis keturunannya, tetapi kita juga bisa tahu ininya, apa namanya, penyakit turunan dari tes DNA itu. Jadi tindakan Salomo di masa lalu tidak juga tepat dilakukan pada masa ini. Itulah informasi pengetahuan yang berkembang. Yang dulu dilakukan cocok dan tepat, yang dilakukan sekarang tidak juga seperti itu. Mengikuti perkembangan zaman. Seperti dalam bacaan kita, kalau misalnya kita baca dalam bahasa Indonesia, jika ular memagut sebelum mantra diucapkan, maka tukang mantra tidak akan berhasil. Kalau misalnya kita pernah nonton di televisi, dulu ada Panji Petualang yang menjadi salah satu program TV gitu kan. Panji Petualang ini kerjaannya ngambil-ngambil ular. Ada di situ lagi gini-gini, nah dia juga ikutan goyang-goyang gitu kan. Lalu dia tangkap, itu menjadi keberhasilan dia. Tapi kalau misalnya dia udah dipatok duluan, baru dia goyang-goyang mau nangkap ular, itu sia-sia. Ntar lagi dia udah pingsan gitu kan, mati gitu gara-gara digigit oleh ular itu. Percuma pengetahuan yang dia punya, percuma keahlian gerak-geriknya dia, kecepatan dia untuk mengambil ular itu, jika ular itu udah gigit dia duluan. Semuanya menjadi sia-sia. Sehingga pada hari ini kita mau belajar bahwa pintar tidak sama dengan pentar. Agak sulit gitu ya kalau kita pintar tidak sama dengan pentar. Pintar atau beluh, orang yang menguasai ilmu pengetahuan. Tapi kalau pentar, orang yang berhikmat atau bijaksana dalam menggunakan ilmunya. Itu yang mau kita pelajari hari ini. Jika Panji Petualang hanya sebagai orang yang pintar, tidak pentar, maka percuma ilmu yang dia punya. Permulaan pengetahuan adalah takut akan Tuhan. Itu tertulis dalam Amsal 1 ayat 7. Dan orang yang takut akan Tuhan akan mendapatkan hikmat. Pengetahuan tanpa iman adalah buta, iman tanpa pengetahuan adalah pincang. Hikmat itu tidak teoretis tetapi praktis. Berhikmat atau tidak akan terpancar ke dalam sikap dan perbuatan kita sehari-hari. Dalam bacaan kita dilihatkan perbedaan antara orang berhikmat dan orang bodoh. Bodoh di sini bukan berarti dia yang tinggal kelas atau remet terus gitu. Bodoh di sini adalah kata lainnya dari tidak berhikmat. Jadi contoh yang pertama adalah orang yang berhikmat, lalu yang satu lagi adalah orang yang tidak berhikmat. Perbedaan yang dalam bacaan kita lihat adalah dalam perkataannya. Orang berhikmat akan berkata atau berbicara yang bermanfaat. Dan dia tahu kapan dia harus berbicara. Tetapi orang yang tidak berhikmat mencelakakan, perkataannya mencelakakan, mencelakakan dirinya, mencelakakan orang lain juga. Dan dia tidak tahu kapan dia harus berhenti. Ngomong aja terus, berbicara aja terus. Itulah yang kita lihat dan kita amati. Tertulis di Pengkhotbah 3, ada waktu berbicara, ada waktu untuk mendengar. Di Minggu Pendidikan ini, tidak hanya mendorong jemaat untuk belajar secara formal. Tidak hanya mendorong bahwa ada TK atau PAUD, GBKP yang sudah dibuat untuk mendorong bahwa agar anak-anaknya, agar anak-anak GBKP terkhususnya bisa terus berkembang dalam pendidikan. Tidak mendapati kesulitan di kedepan harinya. Bahkan dalam untuk membaca, mendengar, berbicara bahasa Inggris, itu semua menjadi keinginan atau cita-cita kita bahwa seluruh jemaat GBKP atau bahkan seluruh orang Karo bisa berkembang, bisa mendapatkan pendidikan yang baik. Tidak hanya itu yang mau kita pelajari, tidak hanya kita sebagai jemaat di GBKP Bandung Barat memperoleh S1, S2, S3, atau kita membuka perusahaan A, B, dan C. Tidak hanya itu yang mau kita pelajari hari ini. Tidak hanya itu yang mau Tuhan ingatkan di minggu pendidikan kita di GBKP ini. Tapi Tuhan mau mengingatkan bahwa pendidikan yang mau kita ajari adalah juga sesuai dengan firman Tuhan, berdasarkan Injil. Seperti yang dikatakan tadi, bahwa pengetahuan tanpa iman adalah buta. Iman tanpa pengetahuan adalah pincang. Dengan berkembangnya kehidupan ini, kita semua orang harus belajar. Di saat kita bangun pagi dan kita diberikan nafas kehidupan, itulah kesempatan yang Tuhan berikan untuk kita belajar. Di saat kita hadir di hari ini, itulah di saat kita diminta Tuhan untuk belajar. Belajar bukan hanya setelah kita lulus sekolah, kuliah, lalu selesai tidak belajar. Tapi di saat kita bernafas, kita belajar. Dengan teknologi, khususnya pada saat ini pandemi, semua orang dipaksa secara tidak langsung untuk belajar mengerti teknologi. Karo atau Bulang dulu nggak ngerti pegang handphone, ada video call gitu kan, taunya cuma telepon yang gede gitu. Ini mereka belajar video call untuk melihat, oh, ini nih anakku gitu, ini cucuku. Di saat usia mereka pun sudah tua, mereka tetap belajar. Kita pun belajar setiap harinya, tidak hanya di teknologi, tapi dalam kesehatan. Saat ini kita mendapatkan informasi dengan cepat tentang COVID. Saat ini kita mendapatkan informasi cepat tentang beberapa ekonomi. Kita selalu belajar setiap harinya. Tapi apa yang kita gunakan dengan informasi yang kita punya, dengan pengetahuan yang kita punya? Hari ini Tuhan mau mengingatkan kita bahwa dengan itu semua, kita harus memuliakan nama Tuhan. Percuma memiliki pengetahuan yang pintar, pengetahuan tinggi, gelar yang berat gitu kan, di belakang nama banyak banget gelarnya, tapi tidak bisa bermanfaat. Ujung-ujungnya akan sia-sia. Percuma kita terus berbicara tapi tidak berhikmat, karena ujungnya sia-sia. Atau bukan hanya sia-sia, tapi bisa mencelakakan diri kita dan orang lain. Amsal 22 ayat 17 sampai 21. Dengkehkenlah maka kuajarken man bandu perkatan kalak pentar. Perdiatekenlah gelah meriah ukurndu kune banci ingetndu dingen banci melaskenca saja pe. Sura-surangku, gelah kam tek man Tuhan, e me sabapna maka genduari ateku pebetehken ajaren-ajaren enda man bandu. 30 pertengget enggo kusaranken man bandu, pertengget si isina kepentaren dingen ajar si mehuli, janah ngajarken man bandu kai si benar. Semuanya telah tertulis di sini. Jemaat yang dikasihi Tuhan, pernahkah kita membacanya? Pernahkah kita melakukannya dalam kehidupan kita sehari-hari? Karena semuanya telah Tuhan sediakan. Bahkan tentang pendidikan pun Tuhan tuliskan di Amsal 23 ayat 12 sampai 15. Tentang bagaimana kita mendapatkan pendidikan dari orang tua kita, terkhusus yang paling dekat, lalu bagaimana kita mengembangkannya untuk kehidupan kita. Tidak ada masalah bahwa kita terus-menerus mengambil pendidikan yang tinggi. Tapi pergunakanlah itu untuk yang bermanfaat. Karena tanpa hikmat semuanya akan sia-sia. Datanglah kepada Tuhan, mintalah kepada Tuhan, agar setiap pengetahuan yang kita miliki, informasi yang kita punya, bahkan bakat yang ada dalam diri kita bermanfaat bagi semua orang. Bermanfaat bagi diri, keluarga, dan bahkan bermanfaat bagi gereja khususnya. GBKP ini memiliki banyak sekali orang yang hebat. Banyak sekali pendidikan-pendidikan tinggi yang asalnya dari GBKP. Pendeta-pendeta juga banyak sekali yang hebat. Maka semuanya harus meminta hikmat kepada Tuhan, agar gereja kita tidak hanya penuh dengan pengetahuan dan informasi, tapi juga penuh dengan hikmat, agar bermanfaat bagi semua orang. Bagi orang-orang yang tidak terjangkau dengan sesama, bagi orang-orang yang tertindas atau tertinggalkan, marilah kita menjadi orang yang merangkul mereka di dalam hikmat dan pengetahuan yang Tuhan berikan kepada kita. Menjadilah orang hikmat, jangan menjadi orang bodoh atau orang tidak berhikmat, karena apa yang kau ucapkan tidak akan bermanfaat, tapi melainkan sia-sia. Erkemalengenlah man Dibata dingen patuh man perentahNa, sabap guna si e saja me manusia itepa. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan, bujur isehken kami man bandu, katandu si gendek enda enggo seh man kami. Pasu-pasu katandu, pasu-pasu kami kerina, maka asum bereken Tuhan kesah kegeluhen man kami. La erngadi-ngadi kami muji Tuhan, mengagungkan kebesaran Tuhan, i bas kerina kepentaren, hikmat yang Tuhan berikan kepada kami. Pakaikanlah kami menjadi anak Tuhan, alat Tuhan di tengah-tengah gereja khususnya, untuk menjadi orang-orang yang bisa lebih berhikmat. Terpujilah Tuhan, i bas Yesus Kristus. Amin. Perpulungen, asa bancina mari radu ras kita tedis. Mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepah langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, i bas wari peteluken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, jenari reh me Ia pagin ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemin dosa, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, banci kam kundul. Gundari sibegiken sada pujin i bas permatanta nari. Ujilah aku, Tuhan, cobalah aku, Tuhan, selidiki batinku dan hatiku, mataku tertuju pada-Mu. Aku cinta pada-Mu, Tuhan. Aku rindu hadirat-Mu, Tuhan. Aku ingin selalu dekat pada-Mu, menikmati kehadiran-Mu. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan kuagungkan, Kau layak disembah. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan kuagungkan, Kau layak disembah. Kuagungkan Yesus Raja, Dia berkuasa dan layak disembah. Kuagungkan Yesus Raja, Yesus Raja, Dia berkuasa dan layak disembah. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan kuagungkan, Kau layak disembah. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan kuagungkan, Kau layak disembah. Kau layak disembah. Kau layak E bujur ninta man anak permatanta si enggo mereken persembahen pujin, terpuji gelar Tuhan. Gundari seh kita i bas persembahen, mari dage sipesikap persembahenta. Gundari ibereken kesempaten man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si jadi palas man banta guna nehken persembahen e me, Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus mereken kerina keperlun geluhndu. Pilipi 4 ayat 19. I bas kita ngendesken persembahen, mari dage ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 343, siendeken ayat 1. Mari dage bengket kita ku bas pertoton sapatta. 1 ntah 2 menit, mari dage ras kita ertoto. Mari sipersada totonta. Bujur Tuhan, pengarak-ngarakNdu perdalinen ibadah kami. Tuhan si tetap nemani seh bas pendungi ibadah kami. Pasu-pasuNdu, arak-arakNdu, ajarindu kami kerina anak-anakNdu arah kataNdu, arah Kesah Si Badia. Bujur Tuhan, kataNdu si enggo ipeseh arah kemahenNdu, tetaser kami, Esimelanda beru Sembiring, Kam si masu-masu ia selaku persuruhen i bas ia ngelai Kam. Kam, Tuhan, tetap si nampati ngarak-ngarak tetaser kami enda, jadi pasu-pasu man kerina jelma guna pebelangken beritaNdu si meriah. Pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu, Tuhan, si enggo ngaloken kataNdu arah kemahenNdu enda. AjariNdu, arak-arakNdu kami kerina perpulungenNdu, arah kataNdu si enggo ialoken kami. Maka ngasup kami ndalani kegeluhen kami i bas paksa situasi COVID-19 si gundari enda. Tatang-tatangndu kami kerina perpulungenndu, iendesken kami kerina jabu lepas jabu, kesehaten ras pendahin kami kerinana serahken kami. Tuhanlah lalap si masu-masu kami, si muat bagin i bas kami, organis, song leader, tim live streaming, bage pe kami si ngelai Kam i bas organis persikapen ras si naruh. Pasu-pasundu kerina perdalinen gerejandu, sada sada minggu si reh enda Tuhan, bage pe totoken kami ras pendeta sada jabu i bas ia tetap ngarak-ngarak kerina perpulungen Bandung Barat enda, bage pe perpulungen Purwakarta. Tuhanlah lalap tetap si masu-masu kami. Pasu-pasundu ka kerina perpulungenndu i bas kesehatenna, rejeki, pendahin kami kerinana, Tuhanlah lalap si masu-masusa. Bujur Tuhan, toto isembah kami man bandu, kerina pujin kehamaten ipeseh kami man bandu arah Kristus, Tuhan kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen asa bancina masih mari radu ras kita tedis. Mari sialoi alu responsoria perpadanen man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari, gelah sipakeken i bas kegeluhen dingen ngajarken man anak ras kempunta kuga dage ninta. Erpadan kami Tuhan, tetap nggeluh i bas kepentarenNdu, si jadi gegeh kami ngajarkenca anak ras kempu kami. Erpadan kami Tuhan, tetap tutus nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu i bas jabu kami. Erpadan kami Tuhan, ngaloken pengajaren si erpalasken kepentarenNdu. I bas kita mpeteguhi perpadanta ras Dibata, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 203 ayat si pemena. Senina ras turang, mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, jadilah atenNdu i bas doni enda bagi si ni Surga. BereNdu min kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ula min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami i bas si jahat nari. Sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Pemutusen ras pasu-pasu Dibata. Bengketilah kegeluhenta si dem alu kepentaren Dibata, guna mpegegehi kita i bas makeken ras pengajaren kepentaren Dibata e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulian si rasa lalap i bas Jesus Kristus, njadiken kita serta paguh. Ia nge si mada seh rasa lalap. Amin. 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 Kebaktinta enggo dung, mari kita masuk paksa tenang, paksa tenang si benaken. Amin. Selamat wari Minggu, Tuhan si masu-masu kita kerina. Pujilah Aku, Tuhan. Cobalah Aku, Tuhan. Selidiki batinku dan hatiku. Mataku tertuju padamu. Aku cinta